Yaya. Coucou la famille Diaby, Pakafi, Nam and Rekabanga Tomni réseaux sociaux. One day at réseaux sociaux zing ni Kurangi Sangetwe. Anaruma Hita Tomanging Sara la musique. Maita video Mandendea ni Parit Kanyanti. Maring zing ni rats zing skilalanga. Antegna ty artista ary artista zay eritreretin'ologno milliardaire manambola fa nefa sangalov zegny agnisan'ny bandy mbola ambany mbola tsy tatra zegny raha jiaby tegna marigny de misy ologno zay hitady isoloky fitadiavam-bola zegny fieritreretako le raha nataony. De miss video mandende agny sangalovy tapany agnabo tegna montage professionnel mihitsy zegny ry zalahy montage zegny efa tegna matianina be raha ohatra zegny le fahendrena saratsam-pagnahy ndraiky fitiavagna namagna zegny ndraiky na nitadiavany vola amy raha tsara zegny le fahaizagna anazy angamba tegna le lafo be prix. De ni vidéo toboko vidéo natao montage hoany zay mbola tsy nahita partagenareo amle namagna tsendriky nahita fa hitombo lazany sangalovy ato satria hitako réseaux sociaux jiaby zegny varahona amy vidéo io le vidéo tomboko vidéo ni montegny fa ialako tsigny aminareo indrindra hoany zay mpankafy de hoanareo jiaby havagna fa sangalovy tsy ndia gnano raha karaha igny fa nitadiavandreo vola be zegny za taminazy io nimenansendreo vidéo ty magnala barakanao zay ko tsy amezanao vola maromaro tsy tomoniko eto aparitika anaizy ty fa za toboky za tsy nagnano za matoky zagnahary nagnano za de izy io zegny ni tsara zegny tsy mba lany haminy de partagenareo agny izy ty fa vidéo manongalaza sangalovy hoany zay mbola tsy mahay sangalovy manomboky niany mahay zavanareo vidéo igny fa montage napetaka mitady chiffre le olo nimenansegna sangalovy satria mieritreritra sangalovy boss manambola de merci beaucoup merci ni hira vaovao boaka tsuela hoany zay ataonareo karaha vidéo io koa zegny zavanareo iran'ny sangalovy vaovao merci beaucoup tiako anareo jiaby.